Paso ami por imaginá mi ku bo ta bisa, bo ta mete ken a slag, ken a druip. I bo ta haña ku minister ta mete i manda karta i bisa i duna opdracht kiko mester pasa i kon e mester pasa, siendo ku bo tin proceduranan vastgelegd pa esaki. Bo ta haña proceduranan kaminda ku tin vastgelegd ki ora bo ta hal sierto toets i e ta konta pretu riba blanku i tur hende, por ehèmpel, den skol sa esei. I na momento ku un hende no ta kontentu ku su uitslag, ta posibel. I e ta bai akudí serka minister ku no ta felis ku loke pas'é, por. I en bes ku minister papia i bisa ata un kaso ku nan boso bai evaluá verder, check segun lei, e minister ta haña ta normal pa e bai mete, i den kaso ku nan un voorbeeld, bai mete i bai bisa e skol, den kaso ku nan ku e vaknan ku no wòrdu gehaald dor di un persona, i ta ku mas persona, e ta haña ku mester dun'é atrobe un chèns. Aunke ku no haal tur e chèns ku ta tin, dun'é e chèns atrobe i hasta ku disidí ken mas di su banda ta bai bin pa kijk na e toetsnan. Bo ta kere esei ta normal pa un minister hasi den e temponan aki di 2023? I e punto no ta e alumno ku ta sintié malo òf tin gana di studio. E punto ta ku un minister ta sinti ta bon, pa ta grijp in den un situatie ku no ta supposed di grijp in den kontenido pa loke ta toetsen i examens.